Kanung hin jui un lang Pathen thu hing mun khat sim phong u hite. Psalm number 3 chang 5. Keima kalumin ka imu jin. Pakaiyin eihoidam a eivah jeh in kahung thou kit e. Athi melpua jan choldo nauva kona eihin kaithou uva Pathen chu thangvah in um kit hen lang. Tuni ani thum lhinna chule achai nikho jingkah kaikhomte ho damsel a eimusah uva Pathen thangvahna vel in ipe kit uvin. Chule hilanga hin nehsih anchang kikoina akigongin, koitobang nehsih anchang koi nom imu uva le ikoi thei u ahi ti jong kihetsah uvin ahi. Tuni jingkah le kimanchahna diu phat gonto ho simphongna hin nei inge kati. Vaiin hom ding, keima Lunkhohou, auditor kahitan, thangvahna la isah khom ding uvin, song number 4, chi choir hon eihin lamkai diu isah khom diu ahin, thangvahna taona eimanpi ding uva hi, Tuinou Head Deacon Pu Hung hiding ahin, chuteng le, Vahchoila nungah Mary a kona ina ngai diu, aban teng le, program ahin ve leu hen, Offering Program Committee akitin, hiche hi ahung kisubai tan, hiche hi umtalou ding ahi. Chuteng chule Program Coordinator a kona hetsahna um intin, aban teng le special number hi Gamvui Choir hon eihin sahpeh uvin tin, aban teng le tuni jingkah a Pathen thua tilkhouna einei ding uva, eiho Gambih Pastor pa Pu Reverend Jamminlun in phat ahin lah ding ahi. Chuteng chule, Vahchoila khat ina ngai kit diu hichu, artist nungah Kimneineng a kona ina ngai diu ahi. Kilhadohna la ina sah khom ding u hi, song number 11. Kilhadohna tao hi, Pi Tinneng Women Chairperson hiding ahi. Tun iphon lhah ma bang uvin, song number 4 hi imu uva le, sakhom dingin iding u hite. Hello. Ate akhang ibonchauvin Jesu Vahchoila saute. Asangpen a ingailu, tuni phat bit chana, alungsetna hung sunga chanpha eikoi, eimusah jing nalai u hingjing Pathen nang nahi jeh in thangvahna sangpen kahin pe nahi. Tuchung 70 channa Gambih Conference kahin man u. Ni thum lhimna, nikho melhoi tah, nikho phatah eipeu Pakai nang kathangvah kit nahi. Phat bit sunga, navahchoi la kasahna diu hen lang, nathu hung kisim phong ding, hung kisei phong ding ho jongle, akimangcha jouse jong, nangman lhagao a hin dinpi a, maicham phunga, nathu a, akimanchah nau hi, mohseh le panna bei hilou a, themmo channa ding hilouva. Nathu kajah u, navahchoi la kasah u, nangma thu hetbena, nangma toh tahsan a kinei behsehna soh theina dingin, lhagao a neiumpi uva, kaphat le hunte hon aloupina kachai theina diu ngaicha, kabonchauva thakhel a ihuhhingpu Jesu Christa mina kahung tao ahi. Pon lha ma bang uvin, phat aban cha leu hitin, vahchoi la sa dingin, nungah Mary ikou uvin ahi. Ibonchauvin jingkah pha. Jingkah hoi. Jingkah nom. Nom nasah lou ka he. Ni su em sela hoi sela nom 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 mana. Ya chu kan hap be bu be. Ngai man na sang hi ven lang. Kipa umin. Kei jong kang dingdoh na hi, tuchung conference a dinga hi, program coordinator, oh. Kisim phat de. Program coordinator hina kang din na hi, achaina hi mai thei hitan na. Chun, kipa thu, ahilou le kipa thu iti diu ham, tuchung conference a kidenna, a unique na, pate ho langa konin kaja jap jap in. Kahin vet lai hita ba en na. Chuin kei jong themkhat kahin seidoh nom in, nilhah le kipa thu sei ding pan. Hin sei kit nan tin. Kang dingdoh jeh a chu kei phat a dinga chaina tabang kala jeh a chu kahin sei ding nom in. Ipi ham tile. Tuchung conference hi ipi ham, adang a toh, nia unique na ipi ham tile. Kaikhom hi, igel khoh soh kei uvin. Igel khoh u hi, kakai ding, ganung che ding, ti um pon. Nang mu hi, natouna uva hi, kungdul nabah jing uve. Chah khe na. Nachalpang u hi, na parang ti ven, ana la nel chu. City lin la, thupi la na. Kujin nu a kive a cha sip su khu. Pa dang khu chu tabang khu to kilo e. Na vet hoi thei la nei. Lu ta in thu na ngai kilo ve. Na thu neu hi, ai son in kito na, na bilo hi chet le le te hian nang le khu tin ki. Ta khu, khu ta khu na. Sakhi, gama sakhi ching kai ta ha hon ipi ngam ta, ana bol ti sun le le o dong khu. Hiche khu ni hiu chu, na lunglut dan u hi na. Chuchu, a unique na khat e. Ani na kati na. Abanin, la in sa pha lou na hin. Mipi na hi ka le. Na. Ei ti tau chu na hoi, na hel dan u kati. Hel na um mo mo ta chu. Worship team ho, choir ho, na, amaho bol hi, boncha ni bol thei ta kan ve da le. Chujong hi, unique na khat si kit e. Ilunglut uvin, la sa soh kei uvin, lam jong hi, ipi ham mo an lou ding, kinu tei ding, khot pe tei ding ti hi ichepi uvin na. Jong hi, akidan kiti dam, ikikhel nau khat, ajat chu na khat, ikhentou nau khat chu hi kit e ti chu hi. Pathen thangvahna kahin pe ahi. Jan hin nute ho album atho uvin, naupon. Nute ho hi tuchung conference a, tuchung nikum KBC Women Department Golden Jubilee ti te assembly na, Golden Jubilee Choir a che ho hi avangpha uve. Avangpha mong mong uve. Jan hin pasal in sei tauvin. Adang kibol khalou khat chun bol kit uve. Chuchu amaho a kona jong hi ipi ham. Abana khang nu thah ho dinga kihilna thei vel chu thei thil tampi kamudoh in na. Nangho namu diu katahsan e. Ahivangin, kakichatna khat aumin jan hi chun, nupi phasah khat aching akitho in. Ngalchang pa kisudoh bangin na. Hichu ipi ham tile, program kikhel chet chet, kikhel chet chet ji ba chu na. Langa program committee ho mitmo ji jong hin tin ahivanga chu adjust kibol le le ahin na. Hiche hi hoipen te ti pa chu kikhel le le ji. Hiche a chu nupi pasal khat aching hung kitho in. Amin kisei le nahet diu ahi. Asei da tan tin. Ahivanga chu aching hung kitho lheh vang chun. Hiti hi, khuti hi, khati hi, tuni nikho hi nangho te pen nikho hi. Akiti phat a aching hung ni nai le, kei jong kahe ang nu. Tu chu phat a na, ti chu kipana kei ahi. Phat dungjui in lunghang lheh jong le chin. Akisei ho hi hethem uvin ihing thei uve ti chu. Nute keu ahipon, pate khat le ni jong hin, program committee ho chunga hin, nommo nasa uvin, Ipi kibol ham ta question kibol jong um in. Ahivang alunghang ho jong ken ka oimo pon na. Ka seise nom pon. Na sei hiti koi kati nom pon di. Ahivanga chu langa hi kasei banga hi phat dungjuia chun kikhel khel jing ding ahi. Tua jong hung kikhel khel nalai ding ahi. Na hethem ding. Kan sei be kit nalai ahi na. Khatvei film kibol hi chepi ding, chepi teitei ding kita. Ipi ham, SM la i kihah sil uva, hah i pe ngam ngel lou uva le, che thei lou ding ahi. Ajeh chu, mi committee khat in program ahin sem kiti hi, houbung ijat a hung kisuhtoh a mi, asang a hung kisuhtoh teng le hin, kasah nom e, kasei nom e hin ti hi hung um teitei. Chuphat le akigong kah la chu ilo ding ham, ipi ti khin dem jong kigong jiji hi na. Chuchu lou thei lou khat ahi, ken la diu chu. Hin sei pai kit u hintin. Tuin, tuni program ding ho khat ve, hin sim lai khat. Vai Kaipom hi 11 AM to 1 PM hi ding e. Hichea na chepi na diu hin phat hom ding. Pu Thangminlen, Men Department Secretary, Labung Gambi Kual, Thangvahna Tao, Head Deacon Khomun Nom, Special Number, Artist, Nungah Kinneinei, Labung T. Phaijang Houbung, Thuphon, aban le Labung, Artist Nungah Mary, aban le Mrs. Reverend Jamkhohou Haokip. Ama phat sunga hi Missionary Challenge um ding. Abana kilhadohna. Song number 1, kilhadohna tao, Head Deacon S. Thangnom. Hichu suna ding ahin. Hiche ahung kitol chai phat le hin, apetna dinga forum, department ho forum na kikoi chu, a last day ni itu doi, itu chun, itu chun, itu chun vana. Achu hiche forum pa chu 1 to 2:30 PM le department a ho forum um ding ahi, ti chu. Alunghang loi chu ilunghang uve. Phasah khat hi kajah le, akipah kit e. Forum na iti chun chun u hi kakipah e. Kiging men lou a tuhin kakiging doh thei tauve. Choreography la sa ding, thusei ding na. Phasah khat in kipa thu jong ahin sei thou ve. Chujong chu ivoh chun u kan tuna lah thei thu ahi. Ti khat chu neo khat ana um in, aging lou ho kiging, akiging men jeh chun. Hichu suna ding hin tin pung 1 a pat a pung 2 makhai sung chu. Aban le, nilhah kaikhom phat. Nilhah kaikhom phat hi, pate hon. Nilhah lenkhom lou sa u chu. La tu ho loi. Kena chu. Kola office a hung kisuto le. Khat le ni ho. No loi thu khat um bou ve. Pate a kihou ngai a kati. Ipi a tuna lenkhom kibol lou ham. Question ibol lou chu. Nang kisih teitei ding hi phat khat le. Kha hi apa me in ti ni, nikho hung um ding hi, ati uvin pate hon na. Achu tuna hi, kin tem dang kinei jeh a chu pung 8 lang val tan akei tai. Jing nilhah le ibol teitei diu hi. Ti chu kang kinoptoh ahi tan na. Ahile, kakinoptoh chun kana thim thim poi. Deadline le ipi kilou chu. Pung 4 a houin kei teitei ding. Pung 6 a lenkhom kipat teitei ding, ati kit. La to ko hin, amin kisei le lang tauva len tin. Ama chu behseh seh ko mo sa tau tin na. Pung 4 a houin kei pet ding. Kikhen doh le. Lenkhom hi pung 6 a kipat teitei ding. Hichu, kakihou nau kadei. Sa chu kadalhah kachi, chairman pa le kihou le. Aphat in veu te, phat in jui veu te, ati kit ta. Hichu pate hon ana het them diu hi. Tuchan a hi ni thum sunga hi tuni ni thum nai tan. Aphat dungjui in adjust to bol bol in cha lou hi chun na. Hiche dungjuia chu ibol diu ahi, hiche hin, ahin athupi pen chu, nilhah lenkhom um ding ahi, ti hi kahin phongdoh ahi. Complain um am? Hitabang kikopna lah a, nilhah mipi lenkhom bol kiti hi, ipi ham, hung kilelha tabang a um tan na. Hichu chu ipi jeh a kilelha a um ham itile, achavei, amimo, langphang ho jeh a hi, na kivo kit na. Molphe a chu na chen kha chu, pate ho khosa chun lenkhom bol lou sa. Umchan dan chu kibol le, aphatna jong um ding, asetna jong um ding, jeh chun thipcha jeh um taute, dan kivo ai. Tachun, Upa Golhang khat lunghang in, office lang ache. Mai hon ho, khum ho kate. Amin in kisei le nahet uve jeh chun. Jon kisei la tan tin. Lenkhom hi, athai khan a chu, kei jong katha nom chu. Lam kathip lou vang, ahi lam bol jong kibol hen lang. Na. Hichu chu kibol le katha nom ahi. Ahi, chu chu aphat, ti dem situation umdan chu kivet dungjuia chu na kibol tu le. Tuna hi, tuchung i umchan u hi, i unique tauve, i khangtou uvin, kikhop dan, phat man dan them uvin, kengkhom dan them tauvin, lenkhom kibol jong, kithem mong mong tante. Houbung khat kivaikhopna kitup tauvin, kitup tauve ti hi kinepna um jeh a chu, um thei tai, ti chung kisei hi na. Hia chu eima houbung a jong, nilhah lenkhom um ding ahin, lenkhom kah chu kaikhom kiman tabang bang man kiman diu, ti hi het ding in houbung lamkai ho, houbung mi ho. Tua ken kan sei chung chun ahi, kikah son kit ding ahi. Ti chu kan hetsah ahi na. Um ding ahin, i kipatna diu phat chu kaikhom an pu ding ahi. Ti chu tuna heu tin. Aban le lenkhom jong chu Youth Department ho mopohna hung hin tin, anopna thei chan a, kol lamkai ho le chu, lamkai hung kitho uvin tin. Aphat hi, mipi khut a hung kingam ding. Anop asot ding. Na, anop mo a, in hung kitel a, kitutu mo a, la sai thaset va le ma ding, ti nei jing. Hijong chu neokhat lamkai ho, na kihet them na diu a kan sei be kit hin tin. Hiche chu ahin, sun a ding ahin, nilhah ding kan sei tan na. Nilhah ding kan phon tam. In phongdoh te kan nilhah sun a ding kan phong in, jan lenkhom a kan chun, nilhah program chu kan phondoh ding khat ding. Phat hom ding, Pu Ngampao Auditor, Thangvahna la, song number 2, Thangvahna ta, Head Deacon Chahnoujang, K Bethel. Abana, Vahchoi la, artist, Nungah Mary, Labung Gambih Kual, Message, Reverend Doctor Paul Paulin, special number, artist Nungah Kim Neini, shooting le kipa thuseina. Program a chu kan khel hi, 8 le 10 chu kan khel tu ahi. Kipa thuseina Gambih chairman hi ding ahi. Shooting le Labung artist, Nungah Mary hung hin tin, aban le kikhut khelna phat, khel phat sung hi ding ahi. Aban le closing ceremony, Chakap BYD, kilhadohna tao, Reverend Jamphu Haokip. Hiche chu hin, hiche chu hung kichai phat le chun, jan lenkhom flag lalhahna Gambih Pastor hung hi ding. So, kichai teng le hin lenkhom chu hi ding ahi, ti chu. Achaina kan seidoh hin tin, seikhel, seival um le kingaidam u hite. Kipa ume, program coordinator pa konin, maban i kimanchahna diu program te ho, hilchetna, seitohna in neipi uvin, ama chunga kipa thu isei uve ahi. Tun phat aban chalu hitin, tua hi Gambih Choir hon vahchoi la khat in sahpeh diu. Chuteng chule, tuni jingkah a Pathen thu a tilkhouna einei ding uva, eiho Gambih Pastor pa, Pu Reverend Jamminlun, U Lun in phat ahin lahpai ding hintin, tuhin Gambih Choir ho hung kisadoh un lang, hung kigoldoh un lang, vahchoi la hin sa dingin temna kahin nei ahi. Kah pha. Jingkah pha eipeh uva Pa Pathen thangvahna ken jong kahin pe nahi. Ani thum channa conference ihin man nau, jingkah kaikhom imu toh kilhonin, Pathen lenggam natohna dinga pan hinla jing aum nalai jeh in, ahin tohdoh ni asei anchang hi lhandohna keiman hin ning kati tau hite. Hingjing vana um ka Pau, nachate ho nei lungset uvin, kahinkho nangma in nikhat neijop peh kit uvin. Kahinkho a kamu khah lou nikho thah neipeh jal uvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Nangma neipeh nikho ho jong hi Hepa nachate nau Pakai, nangma houkhom thei a Pakai, navahchoi la sakhom theina phat ho kamu thei jal uvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Nang kahin be lou toh kilhonin tuni jingkah in jong nachate nau Pakai, nalenggam natohna dinga pan nalah na thei uva Pakai, naman aneh aseh ho nalenggam a dinga hin tohdoh thei jal uvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Ahin tohdoh nachate ho jong nangma in o Pakai, phattheina boh jinga Pakai, a insunga jong neh le chah lhinlelna neilou a Pakai, nalenggam a pan nalah nau hi o Pakai, amaho dinga Pakai phatthei kona hi ding nangma in najajan phatthei boh jing din napanpina kathum in ahi. Ahin tohdoh ho jong hi o Pakai, nangman phatthei boh jing inlang, nalenggam kelhetna dingin nangman mangcha jing din napanpina kathum in ahi. Tuni jingkah a Pakai phat chomcha nathu nalah a kamanchah nau, nangman nalhachapu keima jong neimanpi inlang o Pakai, kaseidoh ding ho jouse jong hi Hepa nangman, nangma lunglam ahi a, angai ding nachaten jong nangma lunglam ahi angailhah kit na, lhagao lam hen lang tahsa lam hijongle kalson bena kanei theina diuvin, nalhagao vin khat cheh neikihoulimpi jing in tauvin tia, achungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Phat hi um talou, nom tah hi. Mi seu seu a um kahin kei hi. Ahin jan hi langin Reverend Houpu in kasol val tan, kaphat hi khat beh nei lahpeh lou le ati. Kei jong kadai. Kanom pon ahipoi, kei hi hile kum thum kei ahi, gambih ho toh Pathen thu a kimangcha ding kahin, nangni nikhat, nini, nithum kah ahi. Hoitah in neihil uvin lang, hoitah in neithumop uvin lang, neidalha uvin ti chu kati hi. Ahivangin kavetna le hin ama jong achol lheh tan, gamsung miten jong ingaichat nau asangin taona hen lang, chuteng le ipi hijongle, hiche chu anom jingin, aman jong jo thei chanin, ama jong Pathen na kipehna jal ahi toh kilhonin, taona manna lama chun pon tho tan pan ala in ahile, gagel a le hin dih kasa mama jing, neikhel in ti hi akikhel lou a le, ama dinga hi keima in torture kabol dan a kagel in, hia chu kahung nop ahin, kakam a kanop ahin, kalungthim a chu anom dih poi. Eiho gam a, eiho gam lang pao hile, kahoi ngap lal ahi. Ngap lal na chunga hi ahoi tah khat um kit ahi. Kahoi ngap lal lheh jing e ti le hin, aban sei ding um lou ahi. Hia chu kalungthim a chu hiche chu ahi. Hia chu kahoi ngap lal mama jing ahi. Pathen thu ahin, hia chu kahung dindoh ahin. Pam lheh jingin, Reverend Houpun jong phat tabang chan lou in pi, aman asei chu nal kasai. Speaker thum ihiuvin, Sunday ni achaina nikho ahitai. Jingkah a nang nasei ding, vai a kin kasei ding, nilhah le doctor pun sei ding. Ikilhah del del diu hi. Speaker ho achai nikho a khatvei cheh pulpit lo diu hi tile. Asei le, chomlou a ga gel dinga chu hoi kasai. Hia chu kana mut kha e. Yo, tuchung speaker ho sese hi kaga gel a le hin. Nei ve leu chun, kibah lou nau jong tamtah hi nahet doh mai thei. Ken kamu dan a hi, Reverend Haopu in, ama hin ahile, revival preacher tabang in kagel in. Thu ahin sei ho hi, ahin dong in, mi ho hi ahin dong in. Abana move abol dan hi, revival. Lhagao lam thu lam a hin, eitilkhou uvin. Ama in thu ahin sei hi akikim dot dot jeng in. Ibol lou le mol kine le ding in um in. Botna kichang le ding in um in. Nge la la hin. Kahel mama jeng kei jong. Nom kasa mama jeng in. Ama kon in jong tamtah kahetpeh um in. Kipah mama jeng in ama chunga jong Pathen thangvahna kahin pe. Eo, Reverend Doctor Paul Paolen ama hin le psychology, philosophy tam in lunggel thutah igel diu, ilungthim u kichipsah diu, tin aman jong eitilkhou uvin, eikhoukhah uvin, hoitah a lunglut tah in, hiche hi lunglut tah in ingai uvin, kagel a le hin, Secretary pu in, kungbul banga kikung iti pa hi, ilungthim u hi mangcha uve ti chu akimudoh in. Doctor Pu Jalen jong Pathen kathangvah in ahi. Hia hile um dih poi. Hia hile contextual ti ding tan tin apat pat na. I umna mun gambih pastor khat hina hi. Itu, imun u, ahi, eima, eikhat na hi contextual, amun toh kitoh a hi kahin sei ding. Hichu tuni jingkah jong hi. Hiche thu a chu Bible themkhat mun ni hi vet diu, amun toh kitoh, iman u toh kitoh a hi kahin sei ding ahi. Abana, kahung kiguijop nau, speaker ho hin, hung kiguijopna hi themkhat kasei nom in, kaga gel a le. Jan hin Reverend Paul Paolen, Reverend Haopu in mi kataopi a le adam in ati. Ama in ken kataopi a le athi e. Hung kiguijop e na, keiho hi. Pathen in eihin puikhom dan hi. Ahin sei ve. Hibanga chu Reverend Paul Paolen in, ama in white lie. Government natoh amu a, a inkote koma ajo sea Pathen natoh ding dei jal a asei. Pathen natoh ding ti dei jal a hi aman a insung mite koma anatoh mu ho jong chu kamu poi ti. Kei a hi testimony hi le ipi ham tile ka inkote hin Pathen a dinga hi kapen a pat a eipeh doh. Kei hi kanop lou hi. BA kachai in MA admission jong nu le pa hetlou a kakibol e. Abana, ama a upa na hou na banga hi ken kanu le kapa kahou kit. Pathen natoh hi officer, ahilou le government na katoh a sum a missionary na katoh hi Pathen natoh ahi kati. Pathen natoh chu athusei a kavale kakhal ngaipoi kati. Kei, ka inkote koma hi. Ahung kiguijop dan kahin sei. Ama hi, ahile, a inkote joh hi. Officer nahi tile, sum le pai a, chaga genthei nakithopi, missionary na natoh chu, Pathen natoh chu mem, ati hi. Ahivanga ama hi Pathen a dinga commitment alah chu, Pathen a dinga ahinkho pehdoh pa chu ahi. Kei a chu chu ahipoi. Kei a hile iti kahung kiheilut ham, itia le hin. Ephesi bung 6 chang 1 chang 2 hi, kei a hi Pathen in eikouna thucheng. Chate ho, Pakai a nanu napa thu nungun, hichu chondih ahi. Nanu napa jabon, naphatthei a leiset chunga nahinkho sot. Leiset chunga hinkho sotna le phattheina ding hi kadei mama jeng. Hiche chu adang in kon Pathen in asei chu nu le pa thu ngai ding ti pa chu. Tunin kanu le kapan eideisah pa hi la louvin, officer hijongle kahinkho chom a le ipi kana ham ti chu kagel, Pathen in eikihoupi na. Chuchu hi. Abana Abraham in achapa maicham dinga, atohdoh dinga, achapan imacha aseilou pa ho. Hichu asun ajan in agingin. Hichea kona hi Pathen in, hiche Bible chang nia hi eikouvin. Hia chu keima kahung kipeh lha thu hi. Hia chu themkhat kasei in, testimony lang chu kasei nom ahipon ahin. Kahung kiguijop dan u chu kahin sei, khat le khat kimatna hi aum thimthim. Chu kahin sei hin tin, achom ahina dan, kahung kilo nau, kahung kilo lou nau, speaker ho. Pathen in hiche gamsunga hin eikihoulimpi nom nau minte ti chu agel khat ahi. Pam he jing tuni jingkah in Bible chang igel khom ding uva dei hile. Akhatna in, Ezekiel bung 46 chang 9 na. Ezekiel bung 46 chang 9 na. Lhantum kut ho abol uva, gamsung mipi chu Pakai angsunga ahung kitollut phat le, lengpa chapa chu chibai boh dinga, sahlam kelkotna kona hung lutna chule lhanglam kelkotna potdoh ding ahi. Chutah chu lhanglam kelkotna hung vahlut pa chu sahlam kelkotna potdoh ding ahi. Koimacha ahung lutna kelkot lampia chu kinungle kit lou hel ding ahi. Mi jouse malam nga jangkeiya che peipei ding ahi. Malam nga a jangpat a che peipei ding ahi, ti. Athu simna Pa Pathen in ven in phatthei boh piu hen lang. Hitoh kilhon in khat hin sim be kit ing katin. Matthew bung 27 chang 15. Hiche kut sunga chu sohchang koi hile, mihon agot penpen u chu gamvaipo chun alhadoh ji angai ahi. Athu simna Pa Pathen in ven in phatthei boh pi tahen lang. Ezekiel Bible a kahin sim. Kut, lhantum kut kiti hi. Israel te hi kut kiti hi thupi tah in ana mang jing uvin. Kut jong hi tamtah amang jiuvin, anei jiuvin. Ahin hiche kut ho hi kasei nom ahipon. Lhantum kut jong hi hiche isei khom diu, igel khom diu kadei ahipon. Ihet diu chu ipi ham tile, lhantum kut ho jong hi ipi bola kimang ham tile hin, Pathen in Israel te Egypt gam a kona ahin puidoh a, kinepna gam Canaan khopi a alut pa, hiche kipana jal a hi ana man khom jiu, kiloikhomna, Pathen thangvahna ana nei khom nau khat jong chu ahi. Tunia eihon conference iman u jong hi Pathen in eimapui jing nau, Pathen in hinkho damna eipeh uva, gamsung jong Pathen in boina tamtah lah a eihuhdoh nau imuna jal uva hi Pathen anga kiloikhom a, Pathen thu hen lang, la hen lang, hijongle kitilkhou dinga hi, tuna hi conference gambih nong gon. Israel te jong chutima bang chun amaho jong ana kiloikhom jiuvin. Pathen anga maicham, kipa thuseina hen lang, khat le khat kitilkhoutona hen lang, ipi hijongle ana mang jiuvin. Pathen in bol dinga adeisah ahi, achate. Ahile lhantum kut a hi ipi ti aman diu ham tile hin, Pathen in adeisah amite hi ipi ti aman diu ham tile hin, sahlam kelkotna hung ho chu lhanglam a hi pot diu ti ahi. Hiche langa hi ahung lut uva le hin, kelkot gate hi hiche langa kona ahung lut uva le, hiche langa hi pot teitei diu. Ahung lut nauva hi pot lou diu ti ahi. Akile teng un, in langa akile teng un. Ahiloule langa hung lut te chu hiche langa pot teitei ding. Ahung lutna hi pot lou ding ti chu ahi. Pathen in adeisah ahi. Thupi anei pa ahi. Tunin jong eiho jong gate isem uvin. Kho Khopi gate in hoitah isem uvin, i gate u jong khu ahoi mama jing, adih dih in jana lim ikikap ma le ahoi. Atamjo lang ikikap ta diu katahsan lim hu. Akikap nailou hon jong, ni kikap cheh ding kadeisah. La kahung lut nu hin la kapot teitei ding ahi tin, ani kigong pou hite. Eiho chu akhoh poi. Tahsa lam kisei pon. Tuna kasei nom chu lhagao lam thu a hi kasei nom in kei. Umchan u hi. Tunia hi kasei nom chu khopi a hung kalsong mite ho jouse tunia hi angai ngai a ikile diu chu kadei poi. Pathen in jong eideisah diu katahsan. Israel te jong hi Pathen in adeisah hi ipi ham tile hin, akot ahung lutna ding chu, akilena ding chu athupi ahipon, amaho hi akikhel teitei diu chu adeisah Pathen. Nang le kei jong chu tuna hi itobang hinkho iman ham, itobang mi kahi ham ti chu eihon ikihet lou hi. Tuni, tuchung a 17 channa Gambih Conference iman u hi, amo athon ihina lou dingin, ihung lonau, eima ihina pau hi khel diu ahi, ikile diu hi kadeisah. Achuti a le Pathen in adeisah, ihung lutna angai ngai a pot lou te chu ihi diu ahi. Ahin kikhel lou beh a, khopi kichai le angai ngai a ikile uva le hin, hiche chu ihung lutnau kotpi a kile kit mite chu ihi diu ahi. Hoitah in ngaito u hite, tunin, minu mipa teu, nao teu. Khopi man sunga Pathen thu Reverend Haopu hin, Reverend Doctor Paul Paulin in hoitah in eihil. Tahsa lam henlang lhagao lam in jong thu eimo. Amate ni mangcha in Pathen in eikihoulimpi uvin, hiche theme toh kitoh in hung un kihouto u hite. Ken jong kahin sei tai. Gel u hite, ngaito u hite. Reason. Pathen in ipi eideisah ham, ti pa hi gel ding ti chu. Achu tunin jong hoitah in ni achai ni ahitai. Tunin jong kikhelna themkhat beh ihinkho, tahsa henlang lhagao lam in, Pathen dei lama kikhelna uma ikile diu kadeisah. Hitia chu igel cheh uva, amichang cheh hin kikhelna inei cheh uva le hin, hichu ihung lutnauva kona achom beh lama ipot nom, ti chu ahi Pathen in adeisah pipen chu. Tuni mi tamtah hin hiche ihe ji pouvin, igel pha ji pouvin. Loi le pai toh kisukhom, phat iman u hiche bou hi athupi dan in igel. Tuna hi hiche chu athupi poi tina ahipon, anopna hi. Khat le khat kihetbena jong ahi. Athupi. Eima api pen chu ipi ham tile, khopi gather, kibol khom, hung kihom, hung kihung khom kiti. Khat le khat na kona jong ipi kihil thei ham. Khat in umchan, itobang umchan ato ham, kihilna thei khat le khat. Tunin jong i theme u hi geldoh kit u tin, hung un kihouto u hite ti. Tuna jong mi tamtah hi kihouto theilou a jong i um mai thei u hi, i lah uva hi. Khopi a i hung u hin kihouto lou, akihouto theilou te jong i kile teng u le kihouto thei tau hite. Tuna jong khat le khat jong i kingaidam jou lou nau, kihouto theilou na tamtah hi um mai thei u hi. Khopi man khom uva hi. Sopite ho tunin, Pathen in kihouto ding ati hi, ama toh kihoutona pa hi ipi ti ham tile, khat le khat toh kihouto masat ding ati. I sopi khat le khat toh i kihouto theilou a le, ama toh ka kihouto e ti chu, Pathen toh ka kihouto tai ti chu, jou ahi ti tabang e. Pathen in Bible in asei chu, keima nei ngailu e nati a le, naheng nakom ngailu ti chu. Tunin hoitah in ngaito u hite. Kihouto iti kit na, Pathen toh chun kihoutona pa chu amasapen ahin, atahna step chu ipi ham tile, i heng i kom, i sopi u le nao, i loi le pai, i houbung chankhompi, i gampi a i chankhompi, Khoheng, khokom kihoutoh theilou a hi i umpi ho hi um nalai am tunin sopite ho? I thim u hi geldoh u hite. Kihoutohpi tete ding, kihoucham tete a kile ding kadeisah. Chuti ahile Pathen kipah intin, Pathen in jong phatthei eiboh diu ahi. Mi tamtah hi kihoucham theilou mi aume. Eiho vang kihoucham u hite. Eiho vang kihoutoh u hite. Pan la khom jing u hite tunin. Khat le khat jong hi tunin jong khopi hin kem hi naicha chan i um uvin. Naicha chan i um uvin. Tunin tuchung khopi kem a hin kakoma geh kem ho kameo kaga thah e ti sese khut ga dom u hite. Kipa me. Mi lhomcha hin na. Hichu hi kasei nom chu thilpha bol. Tunin sopite ho, itah in gel u hite. Thilpha tamtah ibol thei ume, Pathen a dinga. Ihing ikoma cheng um kem naicha kisong ho jong hi. Ineh ichah ngailutna api tui lou thupi. Koi ham aga thah. I um lou chu mi hijat lah ahi. Sopite, Aijang te, keiho, hiche, sang hon hiche kahon uve. Tui hi jongle, themkhat nei nehpeh u. Malcha meng hiche kagoi. Ane thei thei nei neh u. Isumil. Kihoutoh, hiche ho jong hi, kihoutohna khat, a part of kihoutohna khat. Tunin sopite ho, hoitah in ngaito u hite. Thil neocha hi vang tamtah hi ihon. Thil len lang bou hi ve, aneo lang a hin hung kipat ding hi. Step hi, step aban ban a kalpa hi, ibol talou jeh uvin. Alen lang chu ijou lal jeh uvin. Tunin neocha cha hi, ikipat diu kadeisah, thilpha bol. Kihoutoh u hite tun jong, akihoucham thei nailou jong, kihoutoh u tin, nuikhom u tin, kihoulim u tin, koi ham a, avel a kem ho, visit bol a nache u. I kem bou a chu confine, um um jeng. Eng kom, khulai len bol lou. Hiche chu, ilhahsam nau khat ahi. Hitia iva le le khom uva, ineh khom uva, ikhat le khat sharing ibol khom uva, hichea hin kingailutna aum jing. Hiche chun ihung khom lou nau, ahin pudoh ahi. Hitia chu ibol thei lou uva le ihung khom lou, um lou ahi. Tunin, hoitah in ngaito u hite. Tuni bou aum tai. Tunin jong thilpha bol u hite. Sharing bol u hite. Kihoutoh u tete u hite. Akihoutoh thei nailou u. Kihoutoh u tete Pathen in. Kihoutoh tete a kile tete ding. Ti hi gel masapen ding kadeisah. Anina in, point nina in. Israel te hi Pathen in kinunghei, kimahei, kihei lele puma hi ahung lut uva apot diu hi adei poi. No turning back atina ahi. Kinungle lou hel ding, kinunghei lou hel ding tina ahi. Pathen in avetsahna chu athupi hi. Sah lama kona nahung lutna le nung lama nakile ding ahi ti kelkot hi. Hichun avetsah chu ipi ham tile, kahung na a chu kinunghei lou hel ding ti. Tunin speaker ten hoitah in eisei. Ichonchan u, ikhanchan u hi bol kit talou ding, nungjot kit talou ding tina. Tunin jong ihinkho hi veu hite. Ithusei dan u, ilungput u, ineh ichah, imitvet, ithusei, icho jouse ngaito hite. Pathen deilou iti hi bol kit talou ding, nungvet kit talou ding, lhangai kit talou ding. Tin hinkho hi kipelhau te kati, khopi, tuchung khopi hi. Chutile igamsung u ichan geiya nom ding hitam? Chutile I gamsung keu hilou a i houbung u, tunin i chan geiya nom ta ding ham sopite ho, hoitah in gel u hite. Ngaito u hite kati. Hung kihouto u hite ti toh kilhonin, Pathen toh i kihoutona diuva hi, i lhagao hinkho hi, i chonchan i khanchan u hi, malam no u hitin, nungvet kit talou ding, lhangai kit talou ding, o, hitia hinkho kana bol hi, tia lhangai kit talou ding. Pathen a dinga hah jongle i tum uva, i machal diu hi ka deisah. Uvin kai, ani sia phat tina uvin kai. Kai jou lou hon jong, Pathen a dinga hah jongle, uvin hi, ka kai lhung kei ngai ti hi, i gel ngai. Thilpha bolna dem a, i gel hah uva jongle Pathen a dinga hi, hah le jongle Pathen a dinga hi, thilpha i bol. Tunin Pathen a dinga hi, khat toh kihouto ding kahi. Ka chunga setbolpa, setbolnun ka ngaidam ding, ka kihoutopi teitei ding tile hah jongle, ama nom hih jong, i mano uva, i kihouchampi teitei ding. Pan i lah diu. Hichu Pathen mina hi, galjona nei dinga, i no tuntun diu. Ama hiti ti an sei, ama hi, ama chamna ding kidei a, ama hi ta ta sei. Anung lang i gel uva i vet teng le, i jo lou diu hi ti. Tuna Israel te Pathen adeisah pen pen hiche chu. Tuchung khopi man nauva sopite hon jong hoitah in gel u hite. Nunglam ngai lhangai kit louvin, malam in koi, lhagao lama hi ka mano ding hi, ka machal ding hi, ka kalson be cheh cheh ding ti pa lou hi. Tuchung khopi hung nauva hin gel u hite. Hiche toh kilhonin i kile cheh diuvin ka deisah. Athumna in, Matthew a kahin sim. Pakai Jesu amat uva, ana kihe lai uvin, Pilat anga akihe lai in, hiche lai phat chu kut ahi amaho dinga. Kut lai teng le chun amaho chu, mi phalou khat chu, songkul a kihen khat chu, freedom amu ji. Hia chu mipi koma hin Pilat in ana dongin, tuni kut ahin, kut ahi toh kilhon a hi angai ahi, mi hi kingaidam ji hin, koi hi na kilhen uvam, Pilat ham, Barnabas ham, ti chu. Ahivang mipi ho hin, Jesu sangin, Barnabas ana kilhen poi. Jesu chu ana kilhen tapoi. Tuna jong hi kasei nom chu, khopi kiti hi. Eiho dinga jong hi koi i kilhen joh uvam ti chu athupi. Israel ten Pathen, Jesu Christa kilhen lou a, mi chonse pa akilhen joh pau hi, ipi ham tile hin, kikhel nomna anei lou. Mo hi. Israel te hin kikhel nomna jong anei lou. Angai ngai pa chu hi nom u. Hia chu Jesu Christa kilhen sa chu, mi chonse, mi khoh pa chu kilhen u. Tuna nang le kei jong khopi hung nauva hi, koi i kilhen diu ham ti chu athupi pen ahi. Tuna Pathen thu hung kisei doh jouse hi, kei a ahi tia hi, Pathen in eikihoulimpi tia i kisan diu ham, ahilou le Pathen in eipeh pau hi, mi a dinga bou i simpeh diu ham. Kei a hipoi tia i kilah, i gel uva, kisang lou hela i kile diu ham ti chu, nang le kei hoitah in ngaito u hite tuni. Jan hi achesa ho, day 1, day 2, tuna day 3 a jong Pathen thu hung kisei ti jouse hi, o Pathen in kei a dinga hi eisei hi, hiche ka kisan ngai e ti hin, sopite ho hoitah in gel u hite, kisan u hite. Hiche khopi hi eiho a dinga hi ahung kichai teng le, lhagao lam, tahsa lam hi jong, machalna, kikhelna, hiti ding kigo cheh u hitin, gel cheh dingin, panla cheh dingin, temna kahin, Pathen in athu eiho jouse a dinga thahpen phattheiboh peh tauhen. Malam jing vea tepna gam jon dingin tilkhouna einei uvin, Pathen in athu phattheiboh peh uvin tin, ama jong malam a mangcha jing hen ti hi i taopeh nau hin tin, tuhin vahchoi la khat in ngai u hitin, hichu artist nungah Kimneinei in hin sahpeh uvin tin, aman ahin sah jou teng chule kilhadohna lam in no diu, kilhadohna la in sah khom ding uva chun song number 11 hi choir ho in lamkai uva hichu in sah diu. Kilha Kilhadohna taona hi Pi Kimneng, Women Department Chairperson in ahin neipeh diu ahi. Tun nungah Kimneineng vahchoi la sa dingin phat ipeuvin ahi. Pathen in eipuihoi nau lamdan dan ho vahchoi la in sahdoh peh uvin, ama chunga kipa thu isei uvin ahi. Tuhin kilhadohna lam in o diu ahin. Choir le lamkai ding ho, langa in hung kigol doh uvin tin. Nahouin hin sem thah in. Asung ahi o ka Pakai. Tonsot in nang hung cheng in. Na umna chu, na umna chu. Tonsot kipana nadon. Na umna chu, na umna chu. Tonsot kipana nadon. O khatvei beh mu thei hileng. Khatvei beh nang na mu leng. Leiset a hoi jouse sangin. Ajat jat nang na hoi jo. Kipeh kate, kipeh kate. Hin na mu chi an thun an the te ho hi Pakai keiho jouse dinga lei phalai a chu ahi a, tonsot dinga lampi dihtah jotna ka nei theipi na diuvin. Tu chunga ka thungai ho jouse hi Pakai nangman polama potdoh kit talouva, nangma heng neina ka nei thei na diuvin ka lungsung uva lei phalai a chu ajat som ajat ja aga bangin nin ga sah uvin tin hi ka thum ahi. Ka kipah uve Hepa, phat le nikho pha neipeh kit uva. Tuni nilhum a jong ka kimanchah diu ahi nalaiyin, hiche sunga hin vannoi leiset thina thei, manna thei tamtah lah a leng kahi jiu chun, hiche ho jouse toh kipel a kahin nate ho nangin nei manchah kit a, nangman man hin pui ding ngaichan nahi a kahung tauvin ahi. Na koma kipa thu kahin lhut a, nitin ka phat ho malampi a nangman man hin pui kit ding tia na anga hung kingense a, thangvah puma ka Pakai Jesu Christa mina kahung tau ahi. Amen.